Изеннер, Эльвира Ильинична. Изеннер. 4 сентябрьда республиканың ӧӧн библиотеказы хакас тілінің пастағызына диктант иртірген. Пу чӧрімнің салтарын чоохтап пиріңер. Я, 4 сентябрьда Национальный библиотекада Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң паза прай республикаҷа пір тиксі республиканский диктант иртірілген. «Хакас тілім, тӧреен тілім» адалған. «Я люблю родной свой язык». Ол хакас тілін хайраллир паза тилідер пӧгінең иртірілген. Паза хакас тілі хазна тілі, и Николай Георгиевич Доможаковтың адын сабландырар хоостыра. Пістің же, пістің библиотека аның адын ал чӧрче. 1995 чылдаң сығара піс аның адын сабландырып, тексті диктанттың аның пастағы романынаң алып алғабыс. Пасханнар олғаннар 14 частаң сығара 80 часха теере. Пастағызын піс сыйыхтаабыс иң артыхтарын. Ол иң артыхтар, иң артых пірдее алҷаас чох пазылған диктанты ол ӱс кізі полған. ХакНИИЯЛИ-дағы Челтыгмашева Лариса Викторовна, паза Ӱсчӱл аалдаң Бурнакова Анастасия Витальевна, Таначакова Елена Григорьевна. Ол диктантты иң чахсы пас салғаннар. Паза пістің полған пасха кӧп номинация. Номинация ӱгренҷілер, номинация студенттер, паза ортын частығлар, 30 частың анаң андары, паза час чазап чатханнар. Пу чӧрімде хайдағ аймахтар иң ӧткін араласханнар? Прай даа районнар араласханнар, мин сағынчам. Шира районы, Баграт район, ну, прай даа районнар Хакасиядағы, я. Асхыс районы ӧткін полғаннар. Школа ӱгренҷілерге анда оларның полған иң артығы Боргоякова Малена, Саражакова Лада, Ултургашева Регина, улуғ частығларның аразында полғаннар Аткнина Екатерина Егоровна, Кидиекова Зинаида Васильевна, Подкачакова Анна Алексеевна. Улуғларнаңар чоохтаза, хайдағ тоғыстарда істенчелер олар? Науканаң айғасчалар, ӱгредіг кирегінде? Номинация ещё наука тоғынҷылары полған ох, наука тоғынҷыларының аразында киліс парғаннар Кызласов Артём Самуилович, Кызласова Инга Людовиковна паза Чертыкова Мария Дмитриевна. Ол ӱс кізі иң артыхтары вот наука тоғынҷыларының аразында пол парғаннар. А піди алза, ӱгренҷілер алай улуғлар ба иң чахсы пасханнар? Сірер аны кӧргезер бе? Ну, пістің же иң артыхтар аразында наука тоғынҷызы Лариса Викторовна Челтыгмашева. Пірдее алҷаас чох, аның тоғызын кӧргенде чӱрекке истіг дее полған. Пірдее, вот, апарығ пазылығ, паза вот Таначакова хызыҷағас Елизавета и Бурнакова Анастасияның тоғыстары, вот, Ӱсчӱлдегі хызыҷағастар, оларның тоғыстарын тоже кӧргенде чӱрек ӧрінче, хайди сіліг чарир пазарға хакас тілінең, пістің же ол тӧреен тілібіс. Чоохтирза, мындағ чӧрім пастағызына иртірілче, хайдағ-да чӧптер, араласчылар чӧптер пиргеннер бе, хайди мының мындар иртірерге, хайдағ алызығлар кирерге? Мин сағынчам, пістің пазағы чыл идӧк мындағ диктант полар. Паза піске чӧп пиргеннер, кізі хығырзын тіп ол диктантты. А пістің же Ағбан городта хығырған кізі диктантты пістің национальный библиотекада, я. А районнарда ол хайдағ площадкалар полған, анда полған видеофильм. Видеофильм уже пазылығ, кізілер чоохтанғаннар, кізі хығырзын тіп. Мин сағынчам, пазағы чылда піс иди идербіс. Кізі хығырар. Мин сағынчам, диктант тың аар полбаан. Сӧстер сидік пазылған хайдағ сӧстер, пістің олар кӧзіділ парған полғаннар доскада. Піреелері пірее, кем араласхан диктант пасханнарның аразында, піреелері ол сӧстерді дее алҷаас ит салтырлар. А піреелері читіре сизінмеендірлер, маңзыраан поларлар. Чӱрексең поларлар. Я. Диктант пасханнар хакас тілін пілбинчеткен дее кізілер, я? Олар хайди пасханнар? Хакас тілі пілбинчеткен кізілер алай хомай пілчеткен кізілер. Піреелері же школада ла кӧмес ӱгреніп, пір-ікі класс ӱгреніп, я. Піреелері чоохтасчалар, пас полбинчалар, ойнағы, ну, пас полбинчалар хакас тілінең. Андағ и піреелері араласхан, кем пірдее пілбинче хакас тілін. Ну, мин сағынчам, пазағы чыл кӧп арах кізі аралазар, пу чыл ханҷа 398 кізі араласхан, я. Мин сағынчам, пазағы чыл, вот, кем араласхан, піс же пу чыл прайзына сертификаттар пиргебіс. Сертификаттар ӱгренҷілерге, мин сағынчам, уғаа туза постарының портфолиоларын идерге школада. Паза ойнағы даа чӱрекке мағат, хаҷан пірее ниме сыйлапчалар кізіге. Алғыс ползын сірерге, Эльвира Ильинична, пісер киліп парғаныңар ӱчӱн.